yeso so my country pipo my country pipo hawo na dey i believe say ona dey kulele dey chinchin full ground bereketi yeso so, ojoamalusi uh, blood don land again gidigba with dem ogbonge oh, tori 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 dem yeso so, the tori wey we get here so na one trowel for here but before we trowel am make we greet una first una good morning good afternoon good evening o. No? <laughs> seemeikuna eh? helep us suscribe to awa youtube channel if you neva suscribe woya for world match klik dat blue link e go katapot you gbɔnkwem to youtube and you go klik di red button suscribe finish and you go dey get awa ugbọnke toritoritori tori dem yeso ase dey hurl naso we dey trowang too much moni palava for wi kontri nigeria. Oh. <laughs> plenty plenty kasala na so e dey happun for we kontri nigeria na so na so as e dey hot o were one thirty two year old yahoo boy wey im name be affis olalere hmm. na so e kill im younger broda hmm. wetin happun how ha e take happun na wetin wan troway for years o according to affis di murder took im to herbalist. Hmm e too calm na so e carry amogo babalagbo say dem wan make dis money say de suffer sef don too much fana say dem wan make de money by fire by force hmm. on getting to de herbalist now na so de herbalist come yarn say dem go do sacrifice o so, and de sacrifice way dem wan do so be say hafiz go bring im younger brother e go bring im younger brother that is im sibling. Hmm. So, na so as they come go house come dey suggest say wetin go come happen the mama come yarn say na e come even suggest say make them kuku use him twenty one year old brother that is him twenty one year old son uh. na so na so i feel shock say i our own broda hey. your own son make <laughs> we use am for ritual dey mama yan o you say yes na you no know, wan make moni for dis your yahoo business wey so dey big abeg o mek m kuku use am since say na twenty one wey he be de mama sef come waka kuru kere come go buy one correct ogbonge dangerous poison hmm. na so de mama sef cook food come sprinkle de poison for her twenty one year old son wey no know anytin o wey dey kon chop di food naso di mama kon carry di food kon carry give am in based on di mama level mama and son level na way in be naso e work di food chop am wella but afta twenty mins di boy kon kpa e kpeme o naso e die afta di boy kon die naso her fees kon cut him part wey dem need and na di thumb his hair his fingers and passport photograph na so dem carry am put am one corner come wrap him body come dey for world the match dey carry di de bodi to mortuary but unfortunately for dem as dem dey waka dey go mortuary na so di police pipo come catch dem on di way so as dem catch dem na so dem come begin dey somersort di questions say wetin where dey dey go where dey dey get all dis things so na so dem so begin search dem o as dem dey search dem dey come see one big dead body na so dem glass make e open am so as dem dey open am na e come dey checkmate am as dem checkmate.